Ia whatalo whatu sa moa i lau whaafonga anga ili ne yaso. O whia lava le tulimano le lau langi o lo e sila sila mai ai. Ia whaamanui atu le tua i ati oe. Ua amataina le nei por kalame ma ua whaingoina. O le vai tonuina o le upumoni. O lo maua le lua le Timoteo lo mata upe lua fai upe sfuma lima. Tala le a Paulo lo na teli i o Timoteo fai mai Paulo lo watali ie. Ia avea oe ma le fia iai le atua. O le fai ngā luenga i le eise me maa ai. Na te vai tunuina le upumoni. E lua i tu ai ngā tangata. O le tangata vai, po o le tangata whaasoa. Ma le tangata whaalongolongo. E whaalangolango la le tangata whaalongolongo. E le tangata vai. A o ina le lei le vai ina o le tuspa ia. Po le whaasoa ina o le upo o le atua. Ona fia leo le tangata whaalongolongo. Ma whaingo fia le tangata whaalongolongo. Ona ngā wai ma usi ustai. Ma fia i le upo o le atua. Mea nanu whai mai ai Paulo i a Timoteo. Ia avea oe ma le te iloa. Ona vai le fionga pa ia le atua. E iai la le whaiwai le tai i sa moa e tau o le mata po le tioata i nisi o fioanga. O le whaiwa lea e fuafua i le totele o le au whangongota. Ona lato wōlea ua lato whaala poto i se o ngā sami. Ua amata ona pa o sasa le sami ma wha pa o tino o le pau. O le winga o lea mea ina ia momoe le le ia. Awane iai sei ai toi ula vale pe sola i le taimi o le a whangota i nai. Mata ulia e tasi ale o ngā sami, lea o le ato tofu ai. O nisi lai hae mai whaiva mai at tele. O nisi oi a whiololo. O nisi foi oi a la haiti. Ia o nisi hae mai. Ia ngā le whangami me ia mal matau. E tasi ale tu spa ia. O lo whapena o na sa ili ai au na uma le atua. O lo lato sue iai. O lo lato ta pena iai. O le ato se o ngā sami o lo tō tofu ai. Ia au na le atua. E ala ia lato suenga. Ai whatoa e loa le se senga. I le teime tu lai mai ai le au na. E ala ilana whaia onga. E ala ilana launga. E ala ilana suenga. Ona e loa lea ma e si la fia. O le ata le na o lana mauru. O lona winga. E le o se me fe ese a iai le au whainga luenga. Pe tu si li mai le au whainga luenga i whape atu e sa wau. Ia a si se oe. Ia pe sa foi mātou a se o tau aisa. A wā foi o le maulu lava lea. O le whangota lava lea. O le sa ili lava lea. O le sue lava lea. A lea au na. E ala i lea fionga pa ia lea tua. Pai mai tā vita i lana salama o lea tua o laua fionga o le upu moni lava lea. Mai ali kene se tau whaalingo le upu moni lea tua. A ua umana vai lea tua. Lea vai ngā taimi, ma lea vai ngā taimi. E lea ngata i lea o le tala le lei. Ua umana whaatu langa i lea tua. Lea tala le lei ma lona taimi. Ma le tala le lei foi, ma lona vai ngā taimi. Na vala wina le atua le au noa na te fola ina le tala le lei. I le lorolangi e ala i le vaa o le whaolutanga. O maatu le au noa tula i mai le au noa mose. A mai le nu o le atua maanga i le maunga o Sinai. A mai le atua la na tula fono fetalai le atua o la ufea ngainga le nei ma Israelu. E whaavavau. E o te tali tonu la o le atatu te le i o i le whaavavau. E le i o i le unga o whainga mea le atua. E tali tonu foi la lo whaau au pea. Lea lava whea ngai ngā lea tua malona nu o Israelu. E ala i le tūlafono. O maatu lau au nau mose ia ae. La unga Ioane le papatiso whamai Ioane i autou salmo. Papatiso ina autou. Mo le whaamanga lo ina o autou mangsala. O maatu Ioane ia e soifua mai Yesu. O le tala le lei lava lea e tasi. Salamo papatiso. Taluai la o Ioane o ia o le taiala po le taimua, po o ia o le teu te wala o le li.
Mai lai le taimi o Mose se i o i le taimi o Yesu. O le tala le lei sa la ungaina mo iutaia. O le fe au mo le salamo. Fetala Yesu i ona so o Iglesias. Awa tau te ui le alo nu ese. A iau tau o tau lava o mamoe. O le aingo Israelu. Ua le iloa. E wala awa tu la le fefine saitonu ya Yesu. Iglesias o emena o mia le fisosoan. Ai tali mai Yesu. Ele mai mawina penina. Po mea aia le whanau o le tua. O na lafo i uli. O le tau lea sa tau wai ia. Nu ese le na vai temi. Sa tau o uli. Aisha. Ele haisola tau pitanga. Ia Israelu po iutaia. E vala watu la le fafine ai fetala Yesu ele mai mawina. Ele ngata o penina. O le ata o le penina. O le tulafono. Fa mai Yesu ele mai mawina le tulafono. Ona launga ina pe o wina. Inu ese. Ele ngata ilea ai fetalai le li. E o a i mea ai. Ele mai mawina mea ai el whanau o le atua. O le alo na winga. Ele ngata ina whaatulanga ina ele atua. Le tulafono mo Israelu. A o mea ai. Ina ua tu ele atua le tulafono le mbongo Sinai ma o ina ai ma tu ina atu ia Mose lana au ona. A wanga atu le nuu na fola ina. Na whaatulanga ele atua mea tau mafa molo na nuu. O me e tatanga po o mea sa tanga o na tau mafa il nuu. Ma mea sa le tatau o na whaonga ina. Lea la ua tali ia Yesu i ele fafine saitonu lea. E le mai mawina le tulafono. E ala e o lava i mea ai. E le mai mawina. Fa mai lo le tala le tuspa i ino wa fio Yesu i le lang. Ai fita iai ia Yesu ma saulo i le ala i tamaseko. Ona taia lea o saulo i le nganga pa ia wa na le iloa se mea. Ona fita lai leo Yesu ia Anania. E alu e fae e ona lima. Ia saulo. Fa mai le tala Anania. Wa au whaalongo le tangata lena. So lona matua le anga. O ia e ana le pule. E sai mafusia le au keu siano. E o lava ina fasi o tia. Ai fe mai le fitalenga Yesu alu. Awa o ia o le ipu. Ua au filifilia e momoli lo uingoa inu ese. Lea fatoa umana ta uli. Ele ima mau a se va. Fa mai Yesu ele ma ima wina penina. O mea ai o na lafo i uli. Ale u fetalai i fa mai alu ina alu. Fa e ulima i ate ia. Awa o ia ua o taufia. Wa fili o ia e fai maipu. Na te mo moli lo uingoa inu ese. Vi ia le ali. E ata mai wa yaise fe au fa apitoa. Monu ese. Ona nofo leo Paulo ina ua na malama mo ua iai loa le malama o leri. Ona fai leo lana titalo. I leo Roma lo mita au pe se fulu fai upu mua. Fai mai le titalo a Paulo le tua o lau titalo le nei. Molo unu o Israelu. Ina ia fao la ina. Leo wa sui tūlanga Paulo wa suia lo na tūlanga. Ai le fita iai mai Yesu sa lotu le lotu a iutaia. Le lotu e au hao ina ai le tūlafono. A le ua taia e le anganga pa ia. Wa malama nei Paulo. Malama le apostolo. Fai loa malana titalo. Fa mai o lau titalo le nei le atua molo unu. Ina ia latau o mai e talia le malama. Latau o ese le pongisa. Aia, latau talia le whaolatanga ina ia suluia i latau. I le malama o oi ke riso Yesu. Mai Paulo lau te talo le nei le atua. Molo unu ina ia whaolaina. E ui ala ina tofi Paulo e whaima whaife au onu ese. Ai le ave se ina lo na lofa ia Israelu. Ai sea. Mai tau mai le nei Samoa. O Paulo o le Israelu.
o ia o le iutaia. Ai na tofi whaapitoa e le atua, e whai mawhai fe au onu ese. Le ala lea na lofai le apostolo Paulo ilona nuu o iutaia. Ina ia lātou o mai le malamalama, lea wa sūrui ai le apostolo. Ai tanga ila i tusia Paulo mai ai le Roma e o ia Filemoni. O le tele o tusi e fōlinga mai ale le lei le whaitau o le tangata mana le malamalama ai. E te loe uma tusia e le tau nuu i sei unga le lei. Ai fisili mai a te au aisia. Ai tanga i tusi ngā Paulo. Pe ono whai atu o Paulo le Israelu. Ai na tofi e whai au nu ese. O ana tusi uma e fōlinga mai e au Paulo i a iutaia i leisi whai upo. Ai au inu ese i leisi whai upo. E tusi Paulo i a Israelu i leisi whai upo. E tusi whai Paulo i a iutaia. O le taimi wa tala no ai Paulo e fōringa mai pe wa lofa i a iutaia. E iai lesi taimi e fōringa mai e pe wa ita Paulo i a iutaia. Ai a lofa inu ese. O ana tusinga uma. O lesi whai upu mo iutaia. O lesi whai upu mo nu ese. Le ala wa tala no le apostolo Paulo. Pa mai ola o te talo le nei. Mo Israelu ina ia whaolaina. Leiti o tusi Paulo ilo natali i o Timoteo, whai mei Paulo lo watali ie. Timoteo ia e loa ona vai le upumoni o le halo no winga. Ia i loa ona vai mea tau iutaia. I loa ona vai mea tau nu ese. Vai le tula fono wha iutaia. Vai le alo fatunoa mo nu ese. I le karatia la rono mata upe lua whai upo e fitu. Ona no fole o le apostolo ua kosi le lainga i le valea. Fa mai le kalatia lolo mta upo e lua, fai upo e fitu. Fa apei ona tu ina mai ia te au le tala le lei, mo ele e peritomeina, lono winga mo nu ese. Fa apei ona tu wina i a Peteru. Ai fa afafonga le lei fai ta wina o le maulea. Fai mai Paulo. Fa apei ona tu ina mai ia te au le tala le lei. Mo ele peritomena fa pe o le na tu ia Peteru a fai le tasi le tala le le na tu i tangata le peritomena le na tu i le apostolo Paulo o le fisili la o le ala le mele na tu ia Peteru na tu ia Peteru o le tai tama o le tu la fono e tai ai ia Israelu ile kalatia la lo no mata upu e toru o le nai fa manino le iai ele apostolo Paulo. Ai tanga ila ele kalatia lon meta upe tolu fai upo e luas forma fa. Fai mai Paulo o le nei. Ua fai mo tātou tai tama le tūla fono, na te ina i tātou i a keriso, ina i a tawame o tonu wina i tātou i le whātuatua. Le fai mai Paulo i whapei o na tu ina mai i a te au le tala lelei, monu ese. Whapei o lea na e tu wina i a Peteru. O le mea la lea na tu i a Peteru. O le tai tama. Fai mai Paulo, ua fai mo tātou tai tama le tūla fono. Dati ina i tātou ia keriso. Fai upe luas fuma lima fai mai Paulo. A ua o mai le whatuatua, o le nei o le toi pule ia te i tātou le tai tama. O le ngā luenga le ale tūla fono sa fai. Whapea o le teimi o lai tātou te laiti. Sa tau tai tātou e nei o tātou mātua. Tau whātu, tau whāsavali. A ua hoolo ina tātou i loa sāvavali. Ia wale toi pule nei o tātou mātua, o tātou loa le me tau un whai. Whapea nāle ngā rue ngā le tūla fono sa whai. Aina o tātou sāvavali ma tātou tau nuu i a keriso. Ua whai a tātou whai ngā whiriwhilinga i a keriso. Whai mai leo le tala a Paulo, a ua o mai le whatuatua, ua tātou talia le tala le lei, o le maliu o keriso. Whai mai leo le tala le apostolo Paulo, a ua o mai le whatuatua, o le nei ua le toi pule ia te tātou, le tai tama, ua le toi posi la le tai tama, a ua pule keriso i o tātou wolanga. O le fisili la,
O le ale mele tau whaamala malama le apostolo Paulo i lona vai vainga. Mo mua le konita lom ta upo e 15 mo mua e tau i le wha. O le tala le leile na monu ese. Le ua umana vai le apostolo ina ua whaola ina lona tangata. Wana tofia ma tofia le atua e whai ma apostolo nu ese. Le ala ua vai le apostolo le teimi saia iai le tulafono. Ma le teimi ua whaola ina lona nganga yala le vala uwina o ia e le atua. Po Yesu e whai o ia ma apostolo nu ese. Ile mua la konitom ta upo e 15 mua e tau i le wha. O ina o loo wha manino ai le apostolo. Le tala le lei monu ese. Whai mai le tala Paulo le nei. Le au soe o le nei le tala le lei. Na utalia o te talitonu foi o lea ua uta utalia. Whai mai Paulo pe a whai tātou te talitonu. O Yesu na maliu. Na tanumia. Ma toi soifua mai. E whaapei o upu ua i le tusi. Ma mai le apostolo Paulo. Pe a whai tātou te talitonu. O le Yesu na tanumia. Na maliu. Mo a tātou wangsala. O soifua mai. E whaapei o upu ua i le tusi. O le fisili la. O le ale tala le lei monu ese. O le tala le lei monu ese. O lo tātou talitonu i le maliu o Keriso. O le teimi tātou talitonu i le maliu o Yesu. Whai mai le tala tuspaia. Wa tau wāmi o tonu wina i tātou. E le ngata ina tau wāmi o tonu wina. A wa tau wāmi o tonu wina fua i tātou. O lono winga. E le ai mase mea e toi whaapipi i ai. Tātou tele toi whaia ni ngā ruenga. E tau whaale lei ai. I alo tātou talitonu i a Keriso. Na alo tātou talitonu i le maliu o Keriso. O le mea lofa le atua. Wa saunia mo lo soifua ma lo wola. E le aini ngā luenga. E le te whaapipi atu i ai ma le tūlafono. Aisea. A le wha meil te ala tu spaia. Te alo le teimi tātou te talitonu ai. I le maliu o Keriso. Talitonu e ala i lo whatuatua ma lo whatuatua. Wa tau wāmi o tonuina. So si tangata e tau wāmi o tonuina le maliu o Keriso. O le a ola i le a meo tonu. Tātou te le toi ola. Ma mio i le olanga tuai. A ua teita ina i tātou whai mai Paulo. Ina ua o mai le whatuatua. Ua le toi pule le teitei tama. A le hale mea o lo tupu i le tūlafono. O la hea o ngā le tūlafono. Ana e whetalai Yesu e mawai le langi ma le langi. A o se iota o le tūlafono. I le whapeo whalea o ngaina. Whamai e tū mau e whavavau. Whetalai Yesu au tele sau e tatala. Aina o sau e whataunu. Whetalai Yesu, I didn't came to break, but I come to fulfill. E ese le me tau o le tatala. Ese le me tau o le fulfill. Ma Yesu au tele sau e tatala o lono winga. O valo anga umale au perfeta. E whataunu i a Yesu. Nena na lein whetalai Yesu o tele sau e tatala. Ai no sau e whataunu. O vala nga uma a mose male au perfeta. E whataunu i a Yesu. E leo tala atu o Yesu. Ai whataunu mea uma. I a Keriso Yesu. E whataunu mea uma. I le maliu o Yesu. Mea nana tala noa ai le apostolo whai mai. A whai e iai se isi na te toe tala ina se isi tala le lei. O ai lai whatatau iai. E whatatau inu ese. Fa mai o aile nu ese sau e toi la unga atu, ma toi whai atu ia te oe. Ia e talitonu ia Yesu, whatuatua ia Yesu, ma whaile mea lea, whaile mea lea, whaile mea lea, whaupopo atu ina ia le ia ima matango fia e lo whaoletanga. Ma lo wola whaola ina e ala, e lo talitonu i le maliu o Yesu, whai mai Paulo. Ia anatema, aisea, e te lo talitonu i le maliu o Yesu, e le toi whaaluaina. Whai mai le tala Paulo, o lo nei alofa tunua, wa lava, ma tutoe fisosoni atu, o le alofa o le atua, wa lava, mena e leiona, whaametala e tuspoi, o le alofa tunua, o le alono winga, o le alofa e le whaupopo iai se mea, e le aia ma se isi mea whaupopo iai, e le whaupopo ine iai ni ngā luenga. Oi, a le ale winga o ngā luenga.
Mai le tala le tusi pa ia o atatou ngā luenga, e muli mai. Lono winga i mua oe, ai muli mai i ngā luenga. O ngā luenga la o le taui, ai le whaalilei ai lo whaoletanga. E iai la le mea lai tele noa, iai Iakopo, mai Iakopo, ia. Whaali mai la lo whaatuatua, whaali atua o ngā luenga. Mai lo le tala Iakopo, e mate le whaatuatua, pe ale ai ni ngā luenga. O le tangata le nai tele noa, e leo se apostolo nu ese. O Iakopo oia, o le apostolo o Iuteia. Mai le tala Iakopo e mate le whaatuatua, pe ale ai ni ngā luenga. E leo tala noa la Iakopo anga i ngu ese. O lai tala noa anga i ia Iuteia o walanga o Iakopo o le Iuteia o le apostolo o Israelu po Iuteia. Taluai o Iuteia ele talitonu ia Yesu. A o Iuteia e whaalangolango i ngā luenga o le tula fono. Mena i whai mei ai Iakopo. O au ngā luenga umai whai. Ia e mate. Pe a whai. E le aini au ngā luenga e mate ai lo whaatutua lono winga. E o whaatasi au ngā luenga. Ma lo whaatuatua i le tula fono. A o ke riso Yesu. O au ngā luenga e whai. E muli atu i ate oe. O lo talitonu la ma lo talitonu i le maliu o ke riso. Whai mai le tala Isaia. Whai mai au tau sisi le tanga vai le maunga tula. E le ngata ina maua lunga le maunga. Ai toi whaatua i male la au, toi tuua i male fua, wa whaatitele le maua lunga. Lono inga, e le lata i eise mea. O le alofa la o le hetua. E le lata i aini a tātou wa mio mani a tātou me whai. Tātou ti tau ma whai e whaale le iai. Aisea, ia o ani mea tātou ti tau ma whai toi whaale le. O tātou o tangata angasala. Na tātou o ese ma le leu si ustai i le atua. O ala ni mea tātou toi tau ma whai toi whaale le iai. Leo wa fio mai Yesu e tongi o laina ma whaamanga loina tātou angasala. O le mea alofa. Ioane me tau pe tolu whai pa sifun ma leono. Wa lofa mai le atua, mai le langi, i le loro langi. O le maua lunga le nā. O le alofa o le atua. Fa mai wa awina mai a Yesu ina ia le whano se tasi. Fa tua ia te ia. A ia maua le ola e whaava. Na o lo tātou telitonu ma lo tātou fa tua. O le ola e whaava vau o le mea alofa. E ala i lo tātou fa tua i le li. Roma lona tāu pe sifuru, whau pe iwa ma le sifuru. Fa mai le tusi o Roma a whai tātou te tau tino le ali o Yesu ma telitonu i o tātou loto. E le ngata ina whaola ina ai i tātou. Ai ta ua mea tonu wina ai i tātou. Whamanuia le tua i lau whaafonga Samoa. Whamanuia atu i au auna te tofia le tua. Pei ona utala no atu e tofu ale au auna ia. Malona si la fia. Malona i loa. E ala i lea fionga pa ia le tua. O le isi por kalame o lo so o nei. O le atali ai nisi ofisili. E whaatitau i le vai o mea tau i utaia. Ma mea tau nu ese. Te le fia talanoa i se lotu. Anga o le lotu o le mea lea e a wao i nai i tātou. O le whale a onga lea e whapinao na tā pena i tangata uma mao o ina e ana au auna. O whea le whatawhaitau langa o lo e ngā lue ai ma e au auna ai i le li. Whai mai paulo i tātou o le au whai ngā luenga whatasi ma kiriso. Ro tātou wao o ina le upo le atua. Ai le o se lotu. Ai sea. E ngata ale malo se le lotu i lalo nei. Ai na pau ale me whaavavau. E whaavavau. Pa mai le Ioane mua se fun malilua. Ai lato uma o e na talia o ia. Ma whaatua i lona suafa. Na le whaatua i le suafa o Yesu. Mai na ia avatu i ai lea manuia. Ave ai oe, ave ai au. E whai mātali i o le atua. Ia whaamanuia le atua i lau whaafonga anga Samoa. A whai foi o a whe atu le nei por kalame, ma a whe ai lo finangalo.
ia whaamanuia atu le tua. Tari tono la tātou toi wheiloa i se malama o mua. Pe a whai e tala soifua lo tau soifua malo wola. I le alofa maleanga le lei o le tua. I le nei por kalame ua whaingoina o le vai tonuina o le upumoni. Whaamanuia le tua i lau whaafonga Samoa. Amene.